Mazal-aɣ, mazal-aɣ d Imaziɣen. Wayen i la iḍerrun ass-agi di tmesbaniyin, ur ilaq ara ad nettu wigad i iruḥen. Dda Lmulud s timmad-is, ur ilaq ara ad nettu Harun i yemmuten, ayen mi qqaren Larebɛa n Ibuzaw d'abord. Donc tajmilt, tajmilt i wigad i ur iḥḍaren ara ass-agi, wigad i yennuɣen, kecmen leḥbus, mmuten, am wigad-nni n 2001. Ihi ass-agi, lemzeyya ɣur-sen, tajmilt ɣur-sen, axaṭer ma yella nleḥḥu ass-agi bla tugdi, ad nelḥu akken i nebɣa, xaṭer wigad-nni ḍeḥḥan seg yiman-nsen. Ihi, 20 avril, akken i tettwaliɣ ass-a, i tettwaliɣ iḍelli, d ayen aɣ-isduklen, d ayen i ilaq aɣ-isdukkel, axaṭer ɣas akka yella wayen i nga yenfaraq, yella wayen i yellan lexṣaṣ, lameɛna ilaq ad neḥṣu 20 avril-agi am tyemmat, atmaten zemren ad mfaraqen, ma d tyemmat ad mfaraqen. Nekkni d iseɣ d wazal. Nekkni d iseɣ d tili, d talemmast akked yiri. Nekkni d ilem d wakal. Nezmer i tiyiti, afus ur yettergigi, ɣef talwit nezmer i ccwal. Ass-a i d ass n tlelli, ass-a d aɣlan aqbayli, yufrar-d deg tmura. Yal yiwen ad yettwali, taseddart i d-yuli, nnig-as ur d-yegra. Ur nettecceḍ ur nɣelli, werǧin ad neḥbes tikli, nessawaḍ di taggara. Iṭij-is i d-neflali, ass azekka ad nili, i nezga nbedd di tnegra. Ass-a, azekka, Ferḥat ila ila. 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 Ass-a d ass n tlelli, d ass ideg aɣlan aqbayli yufrar-d gar tmura. Ass-a, aɣref aqbayli ibeggen-d d akken ḥala timmunent i yebɣa. Tanemmirt i tdukli n Iqbayliyen d Teqbayliyin akken ma llan di tikli-agi i d-ifkan tagmat, i d-ifkan ul i umennuɣ ɣef tilelli taqbaylit. Ass-a, ur d-ceggɛen ara les bus si tmura tiberraniyin ar dagi. Ass-a, xedmen ḥala Iqbayliyen i d-iṣubben i wakken ad fken afus i yal yiwen way gar-asen, ad fken afus, ad mɛawanen i tikli n timunent i weɣref aqbayli. Tanemmirt-nwen, amennuɣ ad ikemmel, mazal tafsut ur tfuk ara, ur tettu ara wid yeɣlin di tefsut taberkant, am wakken ur tettu ara tikli-nneɣ ɣer tlelli n wacḥal iseggasen aya. Tanemmirt-nwen, uǧǧiɣ-ken di talwit.